Kawlram cungah ralkap sakhan a sang bikmi cu Dahkasa ti si. Macucu Dahkasa ahcun sakhan hmu pawl kha an ṭhu cang i Dahkasa cu Kawlram cungah hmun ruk lawnglawng a um. Kaa ruk lawnglawng an chiah i macucu Dahkasa cu Data kuatke hmuh sit than ah cheuh tiah an auh. Data kuatke hmuh sit than ah cheuh timi cu paruk lawng um i Sagaing Tain Data ci Kalaymyo khin pakhat um. Cu dih hnuah Yakhain ram ah Sittwe ah khin pakhat um i macucu Yakhain ram i Sittwe i pakhat ummi chungah cun Chelin Tayin le Chemen Tayin pali khi a tang ah an chiah chih. Ok, tutan ka chim dingmi cu Matupi kahdohnak he pehtlai in Yakhain miphun AA le AA lei ah a ṭangṭimi Chin hriamtlai phu cheukhat hna le CNAF Chin cozah karlak ah buainak he pehtlai in tlawmpal te ka hmuhning ka vun chim lai cun tuanbia in tlawmpal ka vun chim lai. Pakhatnak ah ka langhter te dingmi cu zeidah si ti cun zeiruang dah Yakhain nih hika Tawngpain lei hi a sian le lo timi kha hlan ah ka chim bel cang. Atu ah ka chim ṭhan dingmi cu hika ram i thil a luhchuah ning pathui an i ṭha kha Google Map zoh in ka chim lai i Yakhain ram i ralkap sakhan umtu ning, Chin ram i ralkap sakhan umtu ning, Kawlrampi huap in Kawl ralhrang cozah nih ralkap sakhan an chiah ning le Yakhain ram zeitluk in dah ralkap sakhan a tam a ṭhawn timi pawl kha ka langhter lai. Macu ruangah cun ma AA nih hin Chin ram ah hin hmunhma lak timi pawl kha fianternak ka tuah lai. Hi kong he pehtlai in Yakhain pawl Matupi ah Chin ram ṭawngpain ah chuak duh lo an umnak a sullam hi rak kan fianh te la ka timi zong an um. Cu ruangah cun pathu hi an i ṭha in siseh, mipin an i ṭha in Google Map zoh in ka vun fianter lai cun macucu hlan ah ka chim dingmi cu zei dah si ti cun atu i Matupi hrawng kahdohnak he pehtlai in AA lei ah Yakhain miphun sinah Chin hriamtlai phu tampi an i fonh i an ṭangṭi. Miphun dang kha pa le hawikom bantukin pa ei le nu can pa can bantukin aa tlaih i miphun dang he ṭangṭi in mah miphun khua le ram ah hnahnawh buainak, mah miphun cungah fahnak harnak a pemi Chin hriamtlai phu cheukhat an um. Hi hna hi zei he dah an i lawh ti cun Kawl ralhrang he aa khat bakmi an si. Mah miphun lila cung i hnahnawhnak pek i mah ram lila um i mah miphun lila a hremtu mi hna cu Min Aung Hlaing he an i khah. An i dannak pakhat hmanh um lo. Hihi kong he pehtlai in Chin cozah CNAF nih fakpi in tawlrelnak hmalaknak a tuah ko lai. Cu ruangah zapi nih Chinland cozah CNAF hi a rianṭuan ning kan ai a lo, kan lung aa hmuih lo, a ralchia a zaangder ti zong kan ruah sawh men lai. Asinain kan theih dingmi cu upa pakhat nih nu bik pa bik nih khua a ruah tikah, khua a khan tikah, rian a ṭuan tikah hnu hmai pawngkam chakthlang zoh bu tein a ra te lai dingmi, a si te lai dingmi zoh bu te le lungsau te le lungfim tein rian a ṭuan caah a si. Cun miṭha pakhat an thin a hun tik hin ṭih a nung tuk timi zong kha Yakhain aa bochanmi hriamtlai phu paoh nih kan theih ding si. Cu ruangah Palewa hrawng, Matupi hrawng, Mindat hrawng i miphun dang AA Yakhain miphun bochan in mah miphun cungah hnahnawhnak, mah ram cungah buainak a chuahpitu phu paohpaoh CNAF nih Chin cozah nih biatak tein rian hma a lak lai, a tawlrel ko lai. Cu ruangah cun zapi zong kan lungdong hlah seh, kan thinphang hlah seh. CNAF an lawdor, an ralchiat a si lo. CNAF cu Chinpi Chinland huap in Chin miphun vialte caah rianṭuanmi an si caah an rianṭuan ning nu can pa can dirhmun in hnulei hmailei ṭha te pawngkam zoh bu tein a ra te lai dingmi tiang cuan bu tein rian a ṭuanmi an si caah kanmah miphun lila kanmah thisa cung lila ah zeitiang dah rian kan ṭuan ding a si, hma kan lak ding mi a si timi an tuaktan. Ni a zaceu an tuaktan dih hnu ah warning peknak, cathanhnak, nawl peknak an zulh lo a si ahcun Chinpi Chinland cozah nih biatak tein hma a lak ko lai. Cu ruangah cun Hihi buainak he pehtlai in tuan ah thawngfiang thawngpang ṭha kan theih lai timi kha ruahchannak ka nei. Cun New he pehtlai cun keimah nakin ka bia ngaimi tampi hawi le hin nan thei ko lai sihmanhsehlaw keimah zong nih a cheubang good news pawl ka theihmi um ko chim awk a ṭha lomi zong an si caah khan ka chim rih lai lo. Cu ruangah cun hika zawn te ah Kawlrampi huap in ralkap nih zeitindah ralkap sakhan Yakhain ram ah Chinpi nih an chiah i umtu ning ka chim hlan ah langhter ka duhmi cu Chin cozah CNAF nih hin hi kong he pehtlai in biatak tein a tawlrel hrimhrim lai i tuan ah thawngfiang biafiang kan theih lai timi ruahchannak um ko. Hohmanh kan lungdong hlah seh. Chin cozah CNAF cu Chinpi Chinland vialte huap in nucan pacan kan ca rian a ṭuan zungzalmi si zeitik hmanh ah a ralchia in a zaang a dermi si lo. Cu ruangah cun kan lung dong hlah seh kan thachia hlah seh timi kha vun chim ka duh. Okay, si cun atu cu Yakhain ram i ralkap sakhan umtu ning, Chin ram i ralkap sakhan umtu ning le Yakhain ram ah thil luhchuah ning pawl kha map in tlawmpal te kan vun zoh ta hna lai. Okay, mitihin sisala map hi hika hi Palewa Matupi si. Hika hi Yakhain ram a si i Mi hihi ka vial hi Yakhain ram a si. Hika zawn hi Bangladesh si. Hika lei hi Mizoram a si cang. I Chinram cu kan Matupi, Mindat, Palewa si kan Hakha, kan Lawngtlai, Saiha si. Ka hi Bangladesh, ka hi Yakhain ram si. Si cun tlawmpal kan vun zoh hna lai, tang kan vun tum lai. Ka hin Cinduai hrawng kha kan vun hmuh hna lai i hika hrawng vialte hi Yakhain ram cu an si. Mi hi Yakhain ram ah hin ralkap sakhan umtu ning pawl kha mah map kan zoh ding ka vun langhter lai i hika vial hi Yakhain ram a si. Hika lei paohpaoh hi Magway Taing a si. Magway Taing si ka hi Cinduai, hika hi Ceuhdaw, ka hi Mawngbuai hei ti pawng ka hi Yate tawng. Okay, si cun mi hi zeidah ka langhter ti cun Yakhain pawl an luhchuah ning ding kan vun zoh hna lai i hika hi Yakhain ram a si i ka tiang hi si i ka zawn hi Bangladesh si. Ka hi India ram si, ka hi Chin ram si. Ka lei hi Kawlram, ka lei a chunglei paoh hi Kawlram a si. Cu tikah Yakhain miphun nih AA nih zeiruang ah dah Chin ram i hika hrawng hi a sian lai lo ti cu annih caah cun suaitri kan bantuk a si. Yakhain ram, Bangladesh, India, Chin a si tikah lepun sign a si. Hmun li aa tonnak a si tikah Neset kungtuai hi kei zong ah siseh cun Situai hi lai simanking kha cu ka chim cang i tilam neset kungtuai hi kei ah siseh Yakhain ram, Bangladesh, India ram, Chin ram hika le hnu le Kawlram hika le hmai le Kawlram si tikah tongpunsai suaitri kan ne ve bantuk asilo cun vawleicung level kan chim ahcun Golden Christian bantuk si. Cu ruangah a cah hmunhma ṭha tuk. Hi atu hi Yakhain ram ah hin Hika lei paohpaoh hi puanzen le riahcaw luhnak kha Kawlram lei in a pit dih cang tikah annih caah a biapi tukmi cu hika hrawng Matupi hrawng hin tlaih i India ram i a rak lutmi thil paoh kha hika hin riahcaw vaihlam le kuanzen kha don ding a si. Cu ruangah cun hika hi a tlaih lo ahcun zeitik hmanh ah Yakhain hi phiat le phiat sisi bantukin amah te a thi dingmi si. Tu lio i a luh khawhnak ding a riahcaw vaihlam kuanzen zeizong vialte luhchuah khawhnak cu hika lei hi Kawl ralhrang le a pih cang caah India ram Lawngtlai in Saiha in a ra ding si. Hika zawn te hin a biapi mi cu naite zongah Facebook ah video ah a ummi cu Lawngtlai Yawng Lai Association nih Yakhain pawl kha Chinmi CNAF le Chinmi hna le CDF pawl cungah nan tuahsernak ṭhat lo cun Lawngtlai a rami lam kan in phih hna lai tiah Yakhain pawl kha an ti hna ti si. Cu ruangah cun hika lei hi an ca riahcaw vaihlam le zeizong vialte luhnak a si caah Lawngtlai Matupi in hitin a lut ding si caah hika hi ni a lak lo awk a ṭha lo. Cu ruang hi hin siang lo. Cu ruang cun hihi kan dawi khawh hna i kan lak a si Yakhai miphun hi anmah tein an dih lai tinak si. Hi hika karlak te hin Lawngtlai din Saiha, Saiha hi biatak tein ralrin ṭhan dingmi cu Mei hi Letnet Kheyan Lai lei i kuanzen pawl zong kha Saiha nih tam tuk an rak tlaih hna kha. Khakha Saiha hi Mara cheukhat nih biatak te Myuraw pakhat bantuk hmanmi a si i Mara ka ti tikah Yakhain lei ṭangṭi pawl Mara kha MDF Mara pawl kha a biapi ka chim duhmi si. Cu ruangah cun hika zawn te hin Mara pawl zong kan i ralrin hau. Lawngtlai lei hi Yakhai nih aa bochan. Cu ruangah cun Matupi, Paletwa hrawng hi control a duhmi si. Hi hika Yanbe cun hrawng hi atu vei hrawng hi tang deuh. Yanbe cun hrawng hi Kawlram Yinansi Tabawa datmuih pawl kalnak kha si. Cu ruangah cun hihi Yakhain ram hi neset pungtuai kai le sipuai a zici tuk ruangah ralkap zong nih sakhan a cice in an sak i hika hin situai kalatan simanking kha va um rih. Cu ruangah cun hika hi a hlei in zei ruang dah Chinram Matupi Tawngpai hin a du ti cun annih ca cun Golden Triangle bantuk a si ca zeitik hmanh thlah lo. Khakha pathu i ni than tlawmpal ka vun chim lai. A si cun Kawlram i ralkap sakhan umtu ding tlawmpal ka vun langhter chap lai. Okay, si cu tui kan vun hmuhmi map ah khan zeidah fiang ti cun Yakhain pawl AA pawl hi zei ruang dah Matupi lei Tawngpai nih hmunhma an lak i zei ruang dah an thlah lai lo ti cun India ram lei in Mizoram lei in an riahcaw vai hlam a luhnak ding ah khan Tawngpai lei Matupi hrawng hi an tlaih hrim hau. Cu ruangah cun hika hmun in AA hi kan dawi khawh hna cun anmah dih in an dih. Phe le phe sisin hi bantukin an thapi cat lai i an dih ko lai. Zei ruangah ti cun an ram ah Kawl ralhrang cozah nih ralkap sakhan fak tuk in a chiah ruangah anmah ram in raltuknak ot in Kawl ralhrang kha doh khawh a si lo ruangah hika hmun hi an lak. Pakhatnak ah ka chimmi cu Chinram khi khika hrawng khi zei ruang dah AA nih duh lai ti cun neset kung tuai yi kaih ruangah a si timi Kalatan simanking ka chim cang. Atu i pahnihnak ka chimmi cu India ram lei in Mizoram lei lei lam lei in an ca riah cu vaihlam kuanzen luhchuahnak caah hika ram hi a tlaih hrim hau ti kha ka vun chim. Hi tui pathumnak le donghnak i ka chim dingmi cu Yakhain ram i ralkap sakhan hi a hran tuk ruangah Yakhain ram in AA nih ralhrang cozah a doh khawh lai lo ruangah hika hmunhma hi a sian lonak a si. Cu ruangah hika hmun in AA hi kan dawi cun a dih bak amah tein thapi cat ding si. A si cun Yakhain ram i ralkap sakhan pawl le cun Kawlrampi i a biapimi ralkap sakhan pawl zapi theih lomi ka vun chim chap lo. Okay si cun Kawlram ralkap pi cu kan theih bantukin a sihtawng Asia chungah Vietnam changtu an si. A sihtawng Asia i a ṭhawng bik Vietnam changtu an si. Letnet in ah lu in ain. Cu tikah anmah nih chimnak cun ralkap hi tingli le thong 22,000 tluk kan um ti tiang khan an ti. Cu ruangah cun Kuomintang Tuluk pawl i Cucaw hmuh zong kha kan doh khawh hna tiah an ti. Kuomintang Tuluk cu Tuluk Tayohphiu timi Tuluk rang pawl nih Kawlram ah lut in Sianram khi an rak lak ve. Kha kong he pehtlai in Kawl ralhrang cozah nih biatak tein a tuk a doh i Kula Tamaka tiang an rak phan. Cu ruangah cun Kawl ralkap hi kan ṭhawn tuk ruangah Kuomintang Tuluk hmenh kan rak doh khawh tiah record a ummi si. Okay si cun Zeitluk in dah Kawl ralhrang ralkap sakhan Yakhain ram ah le Kawlram ah an chiah zeitin dah um kal ning timi kha kan vun langhter hna lai. Pakhatnak, Kawl ralhrang nih ralkap sakhan an chiah ning a dotdot in ka rak langhter lai cun a hmunhma zong ka chim chih lai i Kawlram chungah ralkap sakhan a sang bikmi cu Dahkahsah ti si. Mah cucu Dahkahsah ahcun sakhan hmu pawl kha an ṭhu cang i Dahkahsah cu Kawlram chungah hmun ruk lawnglawng a um. Kaa ruk lawnglawng an chiah i cucu Dahkahsah cu Data kuatke hmuh sit ṭhan ah cheuh tiah an auh. Data kuatke hmuh sit ṭhan ah cheuh timi cu paruk lawng um i Sakaing Ṭaing Data ci Kalaymyo khin pakhat um. Cu dih hnuah Yakhain ram ah Sittwe ah khin pakhat um i cucu Yakhain ram i Sittwe i pakhat ummi chungah cun Chelin Tayin le Chemen Tayin pali khi a tangah an chiah chih. Cu dih hnuah Kachin Pyine ah pakhat um, Pakuṭha in pakhat um, Kaya Pyine ah pakhat um, Laukain Kukan Data ah pakhat um. Mah cucu paruk lawng cu Dahkahsah sakhan cu um i cucu Dahkahsah sakhan chungah cun Yakhain ram ah pakhat um, Sakaing Tain ah pakhat um, Chin ram ah um lo. Pahnihnak, Kawlram cungah ralkap sakhan a ṭhawng bikmi pahnihnak cu Tamakha tiah auh a si. Cucu Tamakha cu Kawlram chungah kaa hra lawng a um, hmun hra lawng a um. Cucu ka rak rel lai. Pakhatnak, Yangon Tain Data ah Inn Tain Myo ah a um. Kayinpi ni ah Pha-an Myo ah a um. Sakaing Tain Data ah Sakaing Myo ah a um. Munpi ni ah Caihṭhu myo a um, Sianpi ni ah Kalaw myo a um, Pakuṭain data cia Inmah myo a um, Pakuṭain data cia khin pakhat um ṭhan i Paku myo a um, cun Makuai ṭain data ah khin Makuai myo a um, Mandalay ṭain data cia khin Mithila myo a um, Mithila he biapi ngai. Cu dih hnuah Makuai ṭain data cia khin Pakhukhu a um ṭhan, Pakhukhu zong biapi ngai. A pahnihnak ralkap sakhan a ngan bikmi cu Pahra ummi cucu ṭahmah khah tiah an auh. Pathumnak cu Ṭainsit ṭhan ah cheuh tiah an auh i pahleili um. Hi ka rel lai, a dang pawl cu ka rak rel ti lo. Pathumnak Kawlram chungah Ṭainsit ṭhan ah cheuh hi pahleili um i pakhatnak Kachin Pyine Myitkyina myo, Shan Pyine Lashu myo, Shan Pyine Khulan myo, Shan Pyine Tawngci myo, Mon Pyine Mawlamyine myo, Paku Deta Ci, Ketumati myo, Ayawati Deta Ci Pating myo, Yakhan Pyine An myo ah hin um ṭhan i Napakha timi Anopan Ṭaisiṭhan ah hi ka chim cang. Pahleili chungah Yakhan Pyine um ṭhan. Cu dih hnuah Sakaing Ṭain Deta Ci ah Mungyua myo ah um ṭhan. Mandalay Ṭain Deta Ci ah Mandalay myo ah um. Naypyidaw Pyidaungsu neme ah khin Naypyidaw myone ah um. Cun Yangon Ṭain Deta Ci ah Yangon myo a um. Cun Shan Pyine ah khin Chaindung myo a um ṭhan. Taningtari Ṭain ah khin Myat myo a um ṭhan. A pathumnak cu Ṭainsit ṭhan ah cheuh timi hi pahleili a um. Cucu Kawlram ralkap sakhan i a ngan bikmi pathumnak. Palinak, Kawlram chungah ralkap sakhan a ṭhawng bikmi palinak cu hmun 20 ah a um i cucu Sahkahkhah tiah an auh. Sahkahkhah cu Kawlram chungah hmun 20 ah a um i Sisinyi kuatke hmuh ṭhan ah cheuh ti khan auh a si. Mah cu chungah cun Yakhain ram ah khin Tawngkoh myo ah khin pakhat um, Ceudaw myo ah khin pakhat um, Yate tawng khin pakhat um ṭhiamṭhiam. Cu ruangah cun tuan deuh ka chimmi zongah khan Yakhain ram ah zeitluk in dah ralkap sakhan a tam timi kha Sahkahkhah Kawlram chung i pakul ummi chungah Yakhain ram ah pathum ummi Tawngko ah khin Napakha ti si. Napakha cu Anohpain Ṭansithan ah cu dih hnu Ceudaw a um i Napakha Napakha cu Anohpain Ṭansithan ah ṭhiamṭhiam kha si. Cu dih hnu Yate tawng Napakha ṭhiamṭhiam. Sakakha sakhan hi Kawlram chungah pakul ummi cu chung ahcun Yakhain ram ah pathum um. Panganak, panganak cu Kawl ralkap sakhan a ṭhawng bikmi panganak cu Khahmaya ti si. Cucu Khahmaya cu Chemian Tayin tiah u si. Kawlram chungah 47 um, hmun 47 an chiah. Mah chung cun Yakhain ram ah hmun ruk a um. Sittwe pakhat, Minpia pahnih, Kanso ṭawng ah pakhat, Ceuphiu ah pakhat, Pohphuacun ah pakhat. Khahmaya 47 chungah Yakhan ram ah paruk um. Khahmaya cu Chinmin Tayin ti an auh. Paruknak le dongma Kawlram chung khin Chilin Tayin timi Khalaya khi 227 tiang a um ti si. Atu i ka vun chimmi vialte ah khan Yakhain ram ah zeitluk in dah ralkap sakhan a ṭhawn le a tam. Dahkahsah sakhan huinak hi Kawlram chungah hmun ruk lawng um cu chungah cun Yakhain ram ummi cucu let khan ah khin phu li an um rih. Cu ruangah cun Yakhain ram hi ralkap sakhan a chah baknak, a hrat baknak si timi kha vun chipchap ka duh i tutan ka chimmi chungah Kawlram chung i ralkap sakhan a ṭhawn biknak Dakasa sakhan paruk in pahra in hleili in pakul in li sarih in 227 tiang ka chimmi chungah ka palhmi um sual ahcun comment in rak ka bawm law theihchap na duh si ahcun comment ah ṭial khawh si cun a palhnak, palh lonak, a hmaannak, hman lonak na ruahnak comment ah tampi chap khawh ka si. Keimah nih ka theih tawk ka rak ṭinmi si. Mi chimmi direct copy paste ka tuahmi si lo. Cu ruangah cun ka palh si zongah keimah pumpak palh si. Information vialte hi ahohmanh nih pekmi zong si lo ti zong kha vun chapchap ka duh. Cu ruangah cun kan biatlang kawmnak ah chim ka duhmi cu tutan ah Yakhain ram hi ral a hrat tuk ruangah Chin ram ah an rak ra. Asinatein an nuncan an ziaza an cawlcangh ning a hmaan lo caah Chin cozah Chinland Council nih kan dawi hna a si ahcun Yakhain pawl hi zeitik hmanh ah cawlcang kho dingmi an si lo. Ahohmanh kan thachia hna hlah seh. Tutan i ka chim duhmi cu a reason pawl kan hmuh kan tlaih khawh nakhnga le kan theih khawh nakhnga ding ca khan information tu kha update rak tuahmi si. Thank you for watching.